Good morning, guys. Adi, kape kita, kape. Adi, aga pa la. Ani na kita it aton uma. Para hit siring pa buruhaton dinhi. Trabahoon. Baga, damo trabahoon yana hit uma. Maupay yana kay baga siring pa masirak pa. Magkukuan pa it banwa. Dagmit mamatay. Na guys, magkukuan kita dinhi, magdadalos, kumporme, maghahawat mga saging, mga tagliligid, hit siring pa mga tanom. Awanan ta gihapon. Manhagiwas kita it mga laya hit saging para mamunga hira hin maupay. Kape kita, guys, kape. Nag-aga-aga la kita ngani pagsagka kay kuan na ngani, adlaw na, mapaso na. Diri na nakakagtrabaho hin maupay kay diri man maiilob it paso hit adlaw. Sanglit, baga nagtemprano kita ngani yana ha uma para baga siring pa makaharuhaluag pagtrabaho. Okay guys, kay magtatrabaho pa. Sugaron ta la anay it aton istorya kay baga haruhalaba na. Paki-comment na la, comment, di ma-share. Ayaw ngalimot, guys. Damo nga salamat.